Feria tertia infra hebdomadam sextam per annum. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangelii, secundum marcum. Ed obliti sunt sumere panes, et nisi unum panem non abeban secum in navi. Et percipievat eis dicens, videte, cavete a fermento fariseorum et fermento erodis. Et disputavant ad imbicem quia panes non averent, quo cognito aedilis qui disputatis quia panes non abetis? Nondum connoscitis, neg intellegitis cecatum abetis corvestrum, oculos aventes non videtis et aures aventes Non auditis nec recordamini quando quinque panes fregi in quinque emilia quod cofinos fragmentorum un plenum sus tulistis dicuntei duodecim quando illos septem in quatu hormilia quod portas plenas fragmentorum tulistis et dicuntei septem et dicebat eis Nondum Intelegitis. Verbum Domini. En aquel tiempo, a los discípulos se les olvidó llevar pan y no tenían más que un pan en la barca. Jesús les recomendó: Tener cuidado con la levadura de los fariseos y con la de Herodes. Ellos comentaban: Lo dice porque no tenemos pan. Dándose cuenta les dijo Jesús, ¿por qué comentáis que no tenéis pan? ¿No acabáis de entender? Tan torpes sois. ¿Para qué os sirven los ojos si no veis y los oídos si no oís? A ver, ¿cuántos cestos de sobras recogisteis cuando repartí cinco panes entre cinco mil? ¿Os acordáis? Ellos contestaron, doce. Y cuántas canastas de sobras recogisteis? Cuando repartí siete entre cuatro mil, le respondieron siete. Él les dijo: ¿Y no acabáis de entender? Palabra del Señor. la artus, arton kai die stelle to legon horate blepete apotes tynes ton farisaion kai tes tynes herodu kai die logizon to hoti artus u kehusin kai knus lege autois ti dialogizes te hoti artus u upo noeite u suniete peporomenem egete ten cardian himon? O phthalmus echontes u blepete, cae ota echontes u cacuete, cae u nemonewete hote tus pente artus eclasa eis tus pentacis hylius, posus cofinus clasmaton plereis erate. Legus in auto dodeca hote tus hepta eis tus tetrakischilius poson spiridon pleromata klasmaton erate kai legusin auto hepta kai elegen autois upo syniete dominus vobiscum benedicat vos omnipotens deus Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.